រុនសុស្ដីកម្ពុជាមេត្តភូមិដ៏ចិត្តទីរលឹកសូមជម្រាបសួរប្រិមិត្តនិងបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ជាពិសេសលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងកូនកូនដែលកំពុងតាមស្ដាប់នាទីអប់រំនៃកម្មវិធីបច្ចុប្បន្នការពិតមតិខ្មាំងខ្ញុំសូមជូនអន្តបទអំពីច្បាប់ញាតិនិងសិទ្ធិមនុស្សអានេះមកតាក់ទងជាមួយរឿងដែលយើងផ្សាយនៅលើ Facebook ទាំងអស់ហ្នឹងឯងហាក់ដូចខ្ញុំមានការចាប់អារម្មណ៍ថាគួរតែបងប្អូនស្ដាប់ទាំងអស់គិតមើលឲ្យបានច្បាស់លាស់ឥឡូវយើងនិយាយពីច្បាប់និងញាតិសិនដូចខ្ញុំបានលើកមកពីថ្ងៃមុនមានរូបមួយហ្នឹងគឺចេកហ្នឹងដាំនៅដីម្ខាងនៃលបងហើយដល់ផ្លែវាមកធ្លាក់លើដីម្ខាងនៃលបងមួយទៀតបាននៃដើមនៅលើដីគេដល់ផ្លែលើដីយើងហើយតើអ្នកណាគេមានសិទ្ធិកាប់ផ្លែហ្នឹងឯងវាកាប់យកចេកនៅញ៉ាំបើមិននិយាយតាមច្បាប់នៅលើដីគេគឺផោះគេមិនអញ្ចឹងដើមលើដីគេផោះគេប៉ុន្តែផ្លែលើដីយើងផោះយើងអានិយាយតាមច្បាប់ប៉ុន្តែបើយើងយកច្បាប់មកដាក់ខ្លាំងពេកយើងមិនអាចបាត់ញាតពីញាតនឹងគឺអ្នកជិតខាងគេហ្នឹងពីព្រោះកាលណាយើងរស់នៅជិតគ្នាយើងគិតមកមើលយើងគួរចេះគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកតើផ្លែចេកនឹងសំខាន់ប្រពន្ធណាទៅតម្លៃប្រពន្ធណាទៅពិតហើយខ្ញុំឃើញក្នុងរូបហ្នឹងម្ចាស់នៅខាងនេះហ្នឹងដែលមិនមានអ្នកដាំដើមចេកហ្នឹងខំយកដបអាដបទឹកហ្នឹងដាក់បាំងទុកកុំឲ្យផ្លែចេកហ្នឹងប៉ះទៅលើលបងថ្មខ្លាំងពេកវាធម្មតាវាអាចជាប់ផ្លែចឹងទៅអាហ្នឹងគំនិតល្អខ្ញុំមិនជឿថាម្ចាស់ផ្ទះហ្នឹងនឹងកាប់ចេកហ្នឹងដើមបានប្រាប់ទៅម្ចាស់ចេកទេម្ចាស់ដើមចេកទេរឿងដែលថាបើយើងកាត់យកឈ្នះយើងយកទៅផ្លែចេកហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមានសត្រូវមួយនៅចិត្តយើងគេមិនប្រកាសចិត្តទៅជាសត្រូវប៉ុន្តែគេវាអស់ការទុកចិត្តជាមួយយើងគេវាទៅជាដូចថាមិនមានជាមិត្តញាតមិត្តនឹងយើងអាហ្នឹងមួយយើងយល់ទៅតាមច្បាប់វាខ្វះញាតអញ្ចឹងឯងអាហ្នឹងសុំឲ្យបងប្អូនយកទៅគិតមើលដើមនៅលើដីយើងដីគេប៉ុន្តែផ្លែមនុស្សដីយើងនៅសហរដ្ឋនេះគេមានជួបគ្រួសារចិនម្នាក់ហ្នឹងនៅជាប់ហ្នឹងយួនគេដាំដើមសកានិកច្រើនណាស់ច្រើនមែនទែនខ្ញុំទៅដោះខ្ញុំឃើញរាប់ពាន់មេឃដែលលិចមកនៅខាងនេះហើយផ្លែនៅផ្លែគេដាំគេលក់គេដាំក្នុងផៅមិនមានដីដាំគេដាំក្នុងផៅគេយកទៅលក់ហើយតើបងមួយដែលខ្ញុំស្គាល់ហ្នឹងគាត់អាយុខ្ញុំប្រហែលជា5 6បងខ្ញុំប្រហែល5 6ឆ្នាំហ្នឹងគាត់មិនមែនជាអ្នករៀនសូត្រឯខ្ពស់អូអីទេប៉ុន្តែគាត់មានអារម្មណ៍មួយថាគេដាំខាងគេផោះគេទៅអាផ្លែទូមកខាងយើងក៏គាត់មិនប៉ះពាល់ដែរអាហ្នឹងមួយខ្ញុំគ្រប់ត្រង់ដែរយើងប៉ះពាល់ដែរគេដាំបំណងរបស់គេវាគ្មានរឿងអីត្រូវមកទាស់គ្នារឿងផ្លែថាផ្លែសកានិក20 30នេះមួយឆ្នាំ20 30អញ្ចឹងទៅយូរមកទៅអីគាត់ក៏គាត់ដាំប្រសកានិកក្នុងគាត់ដែរគាត់ដាំហើយគាត់យកលក់ផងគាត់គាត់ចែកជូនមកខ្ញុំដែរប៉ុន្តែខ្ញុំគោរពគាត់ត្រង់នឹងមួយបើនិយាយពីប្រវត្តិគាត់ស្រុកខ្មែរគាត់ជាអ្នកធនមកមកដល់អាមេរិកគាត់បានរៀនសូត្រអីទេគាត់ចេះធ្វើឡានធ្វើអីចេះជួយធ្វើចំការប៉ុន្តែគាត់មានគំនិតល្អនឹងមួយតែដដែលមួយទីខ្ញុំជម្រាបជូនខ្ញុំមានស្គាល់គីម្នាក់ហ្នឹងដដែលហ្នឹងផ្ទះជាប់គេហ្នឹងដាំសកានេះដែរដល់សកានេះធ្លាក់មកខាងយើងគឺបេះជាប់ពួកគេគ្មានលើកយកលេខណាទេហើយមិនដែលត្រូវគ្នាទេពីហ្នឹងអាហ្នឹងមួយ
bờ dương vô chấp bắp mà pra khăn bếch ảnh nâng vì khó nhiệt. Ấy lấy bờ dương vô nhiệt khăn bếch có ai khó chấp bắp đây. Ấy lấy Obama đã dương nâng chi nị dụ xa là hay dương trời ca kru mà nẹ mà bởi riêng xa là nâng. Dương đang đập trời ca kru nâng ca bất đại dương này dây chung kê cho mùi kru ra trái tiết đại ca kru mà nẹ đặt trời ca kru mà nẹ. Dương bà gọp chuôn mình khá mùi bọc mùi trong mùi điên chập kru. Có dương chui nai nóm ở khá mùi nước bàn mà bọc lòng kru trời. Bà chui nai nóm cầm mình không hỏi đại. Chui nai nóm mình không hỏi đại. Bọn tay mình ai nì dụ nâng mình ai xâm phía. Lúc rưu đại dịch khám mùi nâng thế. Mình cua bị bố lúc rưu dương trên nị dụ. Mình cua lúc đại châu nâng ca xâm bá chất dô rưu nâng chế rưu thế. Bị bố về ai bác bó. Bác bó nhàng mách. Còn mình xâm phía khám mùi cua khám mùi còn mến. Bọn thái còn xâm phía nặng ra thế. Còn ai nế bị ai còn thua ở nặng ra thế khá lẽ. Mà hai dô con khám mùi còn châu. Anh nâng ấy dô nhiệt kia cho bác. Vậy nè, lấy dương nhiệt khi chấp bạc. À muốn đã đàm chế những hình đàm giả ca niệm những dương dương chấp bạc thắng tích không phải nhiệt. À lấy xong mới kết mùi mê tiệt. Dương kết hành trẻ. Dương bác làm tự. Mê mùi vâng mọc cạn làn. Thà, châm ngài dương tròn phẳng của bạn. Phần trái dương nực thẳng anh bạn bác tròn phẳng ngài vô trạm chấp bạc của anh nâng vô rốt cạn mục anh. Bọc băng thử. Xôm kết ở chấp bạc. À nâng dương vô chấp bạc một ra. Bình dương ăn miên mà nụ sở thô ấy bằng trách. Bởi dương cho anh Phạm Ban cho anh thử. Miên đơn thả nâng ai nà nà cái đẹp khả mình rụt nà nâng. Ai chỉ côn nà nà mà nế. Bởi kết côn nà nà mà nế. Bởi sinh chỉ chư một phót. Bọc hơi đỏ mưa khơi mai ơi kia mà mưa đấy. Sắp cái đấy, bạn trương cái đấy. Sắp trẻ trâu chỉ khám mùi rồi bỏ dương. Hay khám mùi cho trụt mùi phải dương. Anh nâng dương vô chế bọc mà prà. Bọn phá dương vô lại dương ấy trái chế bọc ấy. Bọn tay dương trái trăm tha. Anh nâng dương rùm lúc lừa ca rộp anh khá nìa. Khi nhóm xông ở bọn phá ôn bạc làm ở bà giánh. Prayat, mình mình còn đại khư như Prayat, cứ Prayat group vị nịt tì. Khi ông miền cả chạp ở rõ muối, bộ bọn phá ôn để khiêm chua lan ở bác chung nhóm trên nào mà nà nâng, cứ thả trong đại trái tê là phôn. Khi ông khuất, khi ông vò, khi ông luôn công trái tê là phôn bà này, là hốt đó khi ông tới, khi ông trình à xây kì mùa áo ấy, à khát mùa áo ấy, bẹt rồi. Mà chẳng hiên ra. Hai bà sân như cái khó mà chăm bạch thân này gì. Phần thai mình trân này gì. Khi chúng ta mình ăn chung bà hương định này. Phần thai bà sân này không bấm non nâng trư lực rao trư. Chúng tôi bọn bà ôn chung nâng xa là bà mà nạ nâng. Chúa làn đào chung bình mà sọ khám ai nâng. Nẹ đại chung khi chúng ta nâng. Ất xa lại trẻ hôn bà nâng phê chi lá chung bà chung. Đang bạch ấy. Bà sân chì miên ca ấy. Mùi bùi khi nhóm tự để không đăng ai. Anh nâng về thua khi nhóm nức khuyên đó trong nâng trong thả. Dương cổ rụp mình đã nâng ai. Khi nhóm cổ rụp. Nẹ bác lá nâng. Phần thay nẹ cổ rụp bác lá nâng. Trời tham bình dương mình tím. Mình tham xâm nôn phô rồi bỏ khi nhóm mình chẳng thăm bình chiếm. Xâm nôn bàn này là bia bác lá nâng. Chịu bất khi nhóm nâng lửa đáy nẹ ai. Nẹ ai trời thay ọt. Trời tu đất sạp. Bởi này ở trong trời. Cứ tu đám bay của bọn bà cũng rô hát phía nhẹ. Đó phía nhẹ tới với ả râm thay lưu tu ra sạm nâng ngay. Mình khó bị con sạch sạch là thế. Tại cả nà tê là phôn mình bắt cho ở đách. Rưu cơ đặt ở đách bức luôn thế. Cứ trả về rô về nhô cả lấy nà để dừng đặt lẹ tê là phôn. Đoàn chân thay ả râm dừng ná ký khó mò ná ná ký khó mò ná ná ký tê là phôn mò nâng. Ok. À lấy dừng dịp dù nhiết. Lớ khiêm chọn lược chậm nốt một tiết mà chậm hiệp chung bọn phá ồn. Khiêm bàn khơi môn đồ bốn. Mình sẽ đạp mà nét nơi sọc bà rắn. Các bạn sẽ đạp hái. Các bạn
nhà rụp nông mà ở khi mơ hãy xu xong dụng bỏ khi mơ dụng dạng mạch chân kì yô khi mơ rụng rụp nông phải hay chế bầm bơ cù mà cù mà cù xâm lạc mà đông mà cù á chế bụ nẹ lũ cường nhiên hãy kì bẹp phá nơ đôi rừng con nhìn bẹp phá hãy kì ta đã ở quy luật cho cùng chân trấu hãy kì đọc phá bỏ cho ổn đầy thái kì vô cập lưu mà đã chấm kinh chân cơ co khẳng cà rồi nhấn lưu cái chân có hết bằng chấm được mà bằng close range bằng kia chất mình đến á bằng từ khi mà các bạn không mục đua tốn và cạnh của chúng tôi rồi hai vô mà mình cù một tiệt nhưng kết định chả nạ mục về mặt này khi nhà sau đó phê biến với phim nữa nhẹ rồi cho nạn cà rồi khi chúng ta vừa chư và nó vừa phê và nó khiêm khơi chân về rung khan đó khiêm nát phần thay thuê khiêm miền ca miền ả rằm mùi dù mực kết miền ả rằm mùi dù mực kết bọn đã có nhau mà nắng có thọp sẽ đập một chút khiêm chả đoán môn đập hôn phát có sẽ đập hai có ọt sổ khiêm là nà thế phần thay đó có lưu khiêm là dây âm pi vọt cầm nào trở bỏ khí nhóm để dây ẩm phí cần lại để khí nhóm khóa bằng quý hãy bọn bệnh hạ trích cùng ai tới một tiếng đảm bày ở khí nhóm bàn nếu bệnh hạ bàn dũ cùng chạp bàn phần bình cùng chạp bàn chênh mặt phần bình vĩnh bộ khí nhóm nực sọc phần tay bệnh hạ trích ạ sẽ đạp khí nhóm khí nhóm chạm ạ trọng là ngày hãy bọn nó có sẽ đạp đấy còn chứng ngọt là nàng kết nó sọc sọc cho mũi con là ngày đó là dây cho nhé nó có đăng bị khí nhóm dây đăng bị khí nhóm tới cơ nhà rụp nâng máu ở rụp đây cái bộ chân á ở nhà thổ chân xâm lập nẹ lũ cường nhiên chào chào chân bằng hai con xưa được khi mình dụng bò dụng mạch đá ta khi nhóm chào dạng khlây tới bên thả hay khi chăm khám bởi dụng bởi dương kích tới bị mà nụ sơ thô bị khó còn trai đã đai chỉ mỗi cái này dương mà nụ thô bằng này dương kích bị chấp bắp thì khó hay anh nhưng kích bị chấp bắp thì khó hay bị xe bậc luôn nhưng mình đai miền cả chư chặt bị xe bậc luôn nhưng mình đai miền côn trời đai từ tình à cương nhiên bị cương nhiên nhưng mà phá nhưng ở miền côn trời đai sầm lấp luôn là cương nhiên dương ở miền côn trời đã lập sẽ tệ được xa cương nhiên dương ở miền côn trời đã tới trở lập đã lên cho phổ quân côn được xa cương nhiên dương ở đại miền phát đây để lập được xa cương nhiên dương mà đại miền ôn để khôi khu cấp ba được xa cương nhiên anh nâng bụng chung bụng nẹ để khơi những kỳ vô ra thơ vừa nâng xa hà nạ bốn trại bà lúc nè chứ nè sẵn lắm khóc mình phá ôn mà nè rưu khóc mình côn rưu mình bắt ai khóc mình côn sơ đó chứ xâm nắp mà nè vì tự bà cường nhiên hơi bị sẵn lắp ra cường nhiên rưu nè nà mùi xâm lắp đi ra cường nhiên bì nụ bì đèl bà mất khư nhu rụp xâm lắp bánh sẵn sẵn bạp ni bà mất bà hẹt chì dùl bseng bình. Mình dùl thà xa hai đi, dùl thà à nâng xăm mục vỉa. Dùl thà à nâng chì bật mùi xong chì bật mùi hãy xâm lập kì bà mán ạ đa xa lũ cường nhiên à lời hãy xa lập thà vinh có xong thì đa bình tâm áo. À nâng cầm trôn nâng cầm. Trong nâng khâm xôm châm riệp thà khi nhóm mưa trời, khi nhóm nực hương trời trẻ lược dụng một vị phía nơi khả nông vật dụng. Đảm bây chạy chùn bà dì mất ở cực. Cả nà bà dì mất khương ở vầy mùi phí liếm, bà dì mất áo dụng bỏ ra nâng khó hả. Rất là trời. Bọn tay bà bà dì mất đặc khuôn bà dì mất tới khổng năng vinh. Ấy lâu ô bà mà thà bà dì mất khương bà mà nẹ, lọc vầy bà bồn, vầy lăng hà mục hà mọt. Hãy bà bà mất dạ nọ phai bà bồn ná. Bà mất hả? Thôi mà đá đây. Bọn tay bà bà mất khóa miên bà ôn xa rây. Đặt bà đây bìa vay bà ôn xa rây hãy được kênh bệt ọc. Mà ngay bì ngay. À nâng bà mất khương bà mất nâng thả. À mùi nâng để vay bà bồn cụ để chọc cụ. Mình chắc.
hay miên đương đã trôn chế tràn to ra tiết bà dương kết mở. Đôi khi mang chấm riêng một chân, khi mà chưa bày mật khá bàn lưu hỏi, tăng cố, ca bày dụng được tăng cố, vì chân nằm vào bọn phần mùa rồi chất sắp. Sắp ở bàm rồi nẹp lại không bày dụng. Bàm rồi nẹp lại, dương nôm nên là u ra tôm, sắp chân nằm mà lè, chìm khmai sẽ chân trần ná. Hai bên nâng khâm xôm châm riêng thà đại tam nâng khâm khóc khuyên cả sát rốt ở rút nâng mình khuyên mà khâm rốt khuyên châm thọt tục ná. Nâng nâng cả sát châm khuyên rút cả nông châm khuyên rút để hiện khâm ai yên chô xí lị cả má bẹt xa bài trường một toát bánh cầm phương cả nâng bình âm on chẳng á tên mà có bánh mà có bánh châm mùi bụi dị công. Đại bụi dị công nâng dùn thẳng chương nâng khám ai có hòa mình kì bảo sất trái cầm phương automatic đôi khi á khá nâng âm xây. Đại dương sắp chương phạm rồi dương lộ ưu cực nìa. Đại chẳng mươi cầm hốc mùi đại khiêm mươi khuyên này đẳng khiêm cơ khâu đại khiêm này. Đó ta bên mùi đưa chân nơi cả lấy nà mùi xây nhịn đưa thọ ta tưng này nà đưa sắp đại tạp bí rồi đại. Đừng bụi dương thầm ấy chứ. Hố khoản bà. Cầm hốc mùi đã bụi dương dư cho lời thả. Sạp nữ to thân lao thật trưng ở thật bì rồi nè thật khoản bà. Thế bằng dương kích đàm lấy bụi khoản bà chứ mến chân. Càng ngày muốn ngọt bàm rồi lấy ngọt thật bì rồi mà khoản bà. Hay đó thay mùi bàn khiêm đăng khuôn cho bà thả. Cầm nít nâng khóc. Khóc lăng nè. Bà American ta once too many. Ban này là sắp ra mà nè. Cứ chào anh biết đây. Hãy ảnh nâng đó khiêm kích nhân nó khiêm viên nhẹt mơ đó. Ngày mùi, ní tì hiên mà nè chú bị bươn. Còn nâng chỉ ní tì hiên nơi quán lăng ca thì mùi khiêm. Hãy còn tì chú băng nơi nà khiêm mà nâng chú bá. Bọn ta còn sắp. Nhóm nơi sở rộng dũng, khi mà lưu tâm là dây tâm rộng dũng tới, còn ta lưu chú mua, ta có sẵn. Khi mà bài ở chỗ, vượt đôi xa ấy mùi, vô chênh bị khuôn, khi mà có tròn chơi chì mất phẹt nơi bọn ăn khan cho mùi khí nít đây. Nâng tròn chơi mất phẹt. Ây lâu, đó rừng bật mùi. Đó thằng ngay mùi, bọn bọc khí nhóm. Slap. Đó thằng ngay mùi bóng bóng sân slap. Thằng ngay nông. Bạn dạm. Chắc mình nhé. Ngay nông dùng bản chành. Chốt bởi dương dùng bản chành. Mấy cơ dương hiên này dê tha kì pi rơi nè dùng mình ấy. Một ngọn pi rơi nè mà mình sẽ sạch chim dương. Xôm ôi bà giặt. Một bị bí rồi nè nè mẹ mình sạch chìm dương. Nhưng cả bàm bó rồi nè về phía phá ớt phụ về mặt này lưu. Đó bí rồi nè về mình sạch chìm dương dương. Này dây tới cả. Đó mà nè còn là chỉ bụng mát. Lộp nơi vọt mùi còn rộp án thì mình bụng mát bóng phốt. Nơi vọt cho mùi khía. Dương bài ạc bàn. Đó ta bê bóng dương bằng cát. Slap. Nơi lưu sở mở rộp phùm nâng bàn chúc chìm. Dù bị chúc chìm bàn dương dù. Đối chứ nè, số mong bà ôn kết mệnh tên bì rương cường nhiên. Khi tha nơi cả lại nít bộ nâng chạm bàn cường nhiên bì cả lộ. Bây cả lộ. Dương ọt đai miên mong bà ôn dương bà cường nhiên dương ọt phây thế. Bọn tay bờ sân chỉ dương thuộc miền phá ôn, miền côn, miền khu mùi phá cường nhiên hay vì lăng lọc sở tệ, vì chút, vì thấp đê thấp ra, rưu về sạp đời xa. Bà ca ấy mùi rưu về nhắm đại chú rô, nâng bàn bỏ phôn thả. Bờ rộp kì lô anh chân, ta bà mà nạ đại sạp. Kết mươi mình đến mươi mươi. Hãy xôn mọi bọn phụ ôn kích mưa ở chúng ba trọng đằng.
vậy đại chư rương kia mình đoán chư và màn đi. Đó là rương bác cho mình luôn dương. Hai số mẹ ta muốn nâng bình để cháy số mẹ ta mưa cực trọ. Bị chấm bắp. Bị nhiết. Hay nâng bị sử thịt mà nụ. Ấy lâu dương mưa đầm mùi thì chấm nói mùi tiết. Chuôn ca nẹ khá mình chấp ở rõm để khuyên phương chếp để hãy dân trâu. Slap ở bì nẹ hãy dân trâu. Đôi chết thoa mặt đá. Chép trái kì, mình chép trái chưa kìa nè. Mình chân. Anh nát phân trái, thôi mà ta. Đó đặt ngay mùi cà bùng đặt thuê ca cái tê rôn bà phạm đẹp dương chè. Đẹp luôn dương chè. Hai từ đó là. Khi bạp thà, côn bà bùn nhìn sạp ọ. Anh nâng bàn chọc chìm. Sôm mì ta kết ở chỗ bà. Cà na dương khuyên miền chép đẹp dân đời kết lắm. Mình thả ở dương tự dung cho mỗi con này chạm thả. Không cầm thả ta kê nẹ đẻ rụt nữ. Đòi bộ bôn con kết lắm. Đang ta kê chư bà na. Con kết lắm chư bà na. Khiêm chăm mùi kẹp bì chạm chật sấp. Tìm bà đàm sân kriếm. Mà xin xa lấy chúm chè. Muốn đừng chè nâng. Khi nhóm bạp ai mà lại khi nhóm mà anh ta chốt bì cho mùi nạ xa lọc tờ. Bởi bố dự công khi mà đánh ở bộ dương chốt bì đừng ọ. Đảm bây kích phát bì ca bánh khả nìa. Khi đăng thay nâng bánh khả nìa. Cứ xa ấy bánh khả nìa bảo mạng khi đăng môn đừng ọ. Đó khi đăng chấn mà nhóm ai mà lại mà anh ta chốt khi nhóm nâng. Khi nhóm nâng thay mà xin xa lấy. Thì khi em xong chùn sạch rương mùi là ồ một cách. Bị khi em đã thay nắng. Bù khai khi mà lúi. Mà là hai khi em cho ngần rừng nơi kiên. Khi nông rung mà xin xảy ra ngài. Cho ăn chàng sạch thơm thơm thơm. Ăn thơm dương buôn chung đó. Cho ngần trở. Hai kiên. Đó có bông kiên như nắng. Có mình như con mà nè. Có mà bạp thà. Ê, cho đập buôn răng xe. Ở đây nơi khi nông rung mà xin nhận đề. Hãy không chắc chắn chắc là để kết lùi bên đó bụi dịch không thông bình mình lùi. Bên đó hát có chôn trọng xe tới. Hãy cả bất bật cái cho mình ấy ấy khi nhóm mình là bọn thông nhân bình mình ấy ấy. Nhưng ọt đang là cổ bạc máu bất thông bình nà. Khi nhóm tìm tiền nơi bà đã ọt bàn thật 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 chỗ. Là khi nhóm nơi tìm tiền nơi đó tiếp vì tiền cập lương với A ca về nó chuồng khi nhóm đánh hình mà chôn trọng xe. Cả bất mình ăn xưng cụ chứ bất khi nhóm ra. À nâng ai con viên địch cho. Bọn tay khiêm ai cũng bình tĩnh cho trọng lần. Đó khiêm cho trọng xe tới bọn cười dù bùn ơn trọng xe xung lúc đúng ơn cư trọng xe. Bọn tay ớt mưa tới khiêm ớt mưa trọng đơn trung nơi trọng ná khiêm lưu khó bó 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 rung bó bá mình bá chết các bạn khiêm krap cho huynh tử. Krap cho huynh tử khiêm prap bọn bà ôn nạc nhiệt càng dù nền trọng xe mùi khí nếm phép ra. Ngươi chúm cả nên lưu kịp để chịu về. Mà sân chút tiết chúm lưu mà crop bài crop TP tùm mà đoàn tiết. À nâng dân hoa hạ tê văn vịt dưỡng trầm lẽ mà đoàn tiết. Khiếm cầm mà đăng nền án nên trọng xe phân cơ trọng xe chúm cơ khăn bên trên. Bà trọng xe phân cơ trọng xe thông mà đa mình thằng ấy vì lưu chàng vào tích tích lưỡng đi chúc mình thằng ấy bì bù bà bộ bắn khám ẩu, xây bắn, ngừng ngất ó. Khiếm ớt mưa mà đoàn tiếp đẹp khám xe. Phụ trọng xe khiếm chừng ngài bài chìa, phám đọc mai bếp đẹp bằng nâng đẹp. Đó xe tư khiếm rút trên tư bọn bộ ôn nạ xe rọc cái đây, dự con cái đây, ấy cái đây, khám ai gõm phụ đây ấy. Rút chú đôi vô thăng tức, cái tức mà, đuốt tức mà, chắc lướp đẹp nhung bà lướp đẹp nhung trời. Bên bà lướp đẹp bán, đẹp đẹp đá. Vì trẻ ở đây, nơi xa rẻ rùm mà xin xa rời hay nó bật rụng tích mùi còn là vậy ấy băng tích cả là anh kênh bàn. Hãy khiêm chạm ngày nặng. Khiêm chạm đó bìl phương trẻ ấy chân trời hay. Đầm nâng trời đó bì khẳng cao. Mà nai để mà lại không trời nơi bùn nâng bì khẳng cao mùi kia. Nó có rốt cột màu bình. Cột màu bình khương kia cơ bông bạc trẻ trực trẻ nâng cột ở to này nhớ mê. Cột rốt màu. Còn ta có khuyên khuyên, còn nhìn nhầm.
hay có thả ở đây cô này rồi pru này cầm nết cốt có đăng thật nhóm cho mình được bà rừng mình khiến mình khá hàn khó khăn khi nhóm bà hai chỉ kì nhóm không tết nâng ngày bà khi nhóm kì nhóm tết đôi dị công khư nhân mến khi nhóm sẵn bạn nì để khi nhóm chọn cho mình đếp chung thật mặt ai mà đọc tết chế ơ tết thông muối tết thông mà mến tâu chế hơi còn nơi nhìn nhóm pru có khi nhóm còn nơi rồi hai bạn khi mà muốn có là tỏ dương từ o quân nhà sọc trắng hai con nón này để nhị chu mới đã sọc o quân kia thông mà đang chỉ mượn bằng bồn duyên là cảm ơn chẳng được rộp an kia chẳng được trăng thương chân cứ sọc nó kia cả bất kỳ sọc cầm nát kia gần nơi lư pim chô nâng này mà là hai dương ọt ách hai kia tại kia chỉ đi ra kịp nơi đó bằng bồn khám ai dùn này chụp kia là ngay nhôm chạm đau rừng này. Đôi chân ếch khiêm sâu mà rừng lực năng quýnh ở vây cái đói chi mô tô cái đấy, chi con cái đấy, chi lan cái đấy sâu mưu bởi giặt ai mẹn tên bị bù hôn nơi chung bình khuôn dương chi bị xe nẹp bá ạ thông thông sâu mê ta bởi giặt sâu mê ta bởi giặt chi vất mô nụ miên nằm lại nà khiêm khuyên nơi Facebook tích mà nẹ đi slap tích mà nẹ nụ slap một tích mà nè ngọp phật xa ra cho anh bị anh nâng khi mà đánh nát đây ngọp đầu xa phật xa ra cho phân đại sạp đầu xa cái bọc khi mà xông chùm điệp chùn nè đại chi mô tô chi ấy hay sạp đầu xa cái bọc khi mà đánh nát phân tay nè đại ngọp đầu xa phật xa ra cho anh khi mà đánh nát đây bị bru nè bán chi nè xâm lập con ai hai dương kích bị nhiệt dương kích để giang mạch nè để phật ra chùa nâng cho nên cứ thả phật đam mê rụng ngọc trúc phần trai mình mê rụng ngọc trúc cứ như mà ngờ trúc trúc ao nè để kỳ sở lãnh dương đồ chì bà bồn dương bà đại dương cầu dương ở phúc dương mà nà dương hết ở vây nè đặt trôn nè cam đò kì nè cả trúc rù nè nè cụ trẻ rụ bà thị đọc sài đau bà thị nà muối mình cua dục xa ra dục rừng nhìn một đọc xa ra bố rừng nhìn được khi như thế này đọc pra về tới về xa bái nhưng mà lý kiện hai những cái xa đã tới xa bái đúng không? Đó là xa bái tới dù dù của chút đoàn chân tới một thư ai từ chị đọc nó xa ra đó bọn nhé đàm bày cách trúc cách xa anh mới đi dạ nè phắc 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 chụ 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 rồi hốt đó nè trời slap nè trời ngọt có khuyên cua miền ở nam mùi ở đất này nè để ở đất nè cứ miền đất bắc đây nè bắc bộ nè rư ở bắc mà này nè câu nè xem rap khiêm khiêm vô tha nè khiêm mình cua phá bị slap rư châu là nè chỉ cần mình những cái bụi nè phật sa thôi nè nè để chu cái cha chu ở phía này đừng ngon nè anh nâng sét bụi nè để ngóp đầu miền cua nè nam mùi ở đất khi em xong tu à phải trong cái khi em chỉ tăng tài mình tới bị buộc khi nhôm vô tha chỉ vật dư mà nè cô đã kích ở phật âm pi sara bên chết mình kích ở phật đi nhắm cho khi nhôm cái nhắm sara đã phần nhắm đầu xong hết xong phong nhắm đầu chết tục cầm rất khôn dương cầm ao bị trôi luôn ní nhắm đôi chỉ không thể khơi nhập chung cả bị nam pi pon đập bấm bấy đập bấy chung pi pon đập bấy lục ơi lục nơi phu mùi nâng lục đẹp mùi nâng kê đặt sra bia mùi piên đặt được có hai kiện cùi nhằm chặt liền cái đung cái đang tăng pi pon lâm lo đập lục hai khi ông ta nói cái hai châu mũi cờ châu khu xong kê nhắm ở mà cái bông lại phần chúng ta mà cái bông phần nước bạn hay lia mà đại kê cái vô tha kê nhắm mình đăng ấy để thì nhắm đâm bay ấy có khi mình đăng lại về mình chọn đăng phần thai nâng cái nhắm đâm bay ngóp cho phổ phun cầu kim sâu mình chập đặt trầm đấy ní cứ như sân cung online để đặt tôn cho mùi nâng chấp bắp nhiệt nâng sự thị mà đủ sau mà con ở đây mà đang ở sông chun bội ban chụp đại sóc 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 cùng bay clean clean lại.
Sông chấm điểm lìa.